Chokihola Vophong Teron arong, rong isi atum pherangke amei kangni pon. Lakhai 25 Nilip MAC constituency keparlo Chokihola Vophong Teron arong, rong isi atum pen pini niphai 30 Phaikuni 2025 arni Nilip MAC barim Samson Tisso ahem along pherangke amei kangni pon. Ningkan isi pen sok akheti kachoklemji aphan ke lang ke akenangsot binong. Sonsi kedamtang ningkan kethom an angbong ke Vophong Teron arong don 30 sose barikha ahut sok akheti kachoklemji aphan langteng ketengji aphan ke Karbi Anglong Autonomous Council ahemphu CEM Dr. Tuliram Ronghang alanglisi tangka maha pen chenglok lang keteng a-material anta CEM Dr. Tuliram Ronghang alanglisi nangrapdetlo pusi Chokihola Vophong Teron arong, rong isi CEM aphan mate Dr. Tuliram Ronghang aphan kachoro pajir pon. Sonsi labangso lang keteng kethirthip mate permanent abang nangtengpi vektha puta alanglitum CEM Dr. Tuliram Ronghang aphan kachoningri pon pado pon. Bangso pherangke amei kangni pon along kachetong pon mate kachingrum pon atum lake Nilip MAC barim Sir Samson Tisso manpeng pen chetongdun, lapen ke Stevenson Teron, Vophong Teron GB, lapen ke rong amekar Sarlar do-an chingrumsi labangso pherangke amei kangni ahut Dr. Tuliram Ronghang aphan kachoro alamthe pajir pon. Nanglitum media klembangphu atum aphan, pherangke abitung aphan aphrangsi nelitum ladak Vophong Teron arong ahin pen aphrangsi nanglitum aphan kechopha ateng pen nelitum apharman apor kachipi pen kevang apotsi pherangke abitung aphansi aphrangsi kachoro nanglipi pajir iklo. Non apor pini nime arni mate kesang pangthir arni nelitum nanglitum aphan kechopha pon alamthe ke lapu henlo. Athema nelitum kachinghon Karbi Anglong Autonomous Council CEM sir akehai Dr. Tuliram Ronghang alangliphan nelitum kachoro alamthe kipi pajir ponji aphansi nanglitum aphan pha ponlo. Lasi nelitum choro re un-e kopi pon ma pulotangte nelitum ladak Lakhai 25 Nilip constituency keparlo lapen nelitum Nongvan Chokihola Vophong Teron arong lapen ladak nelitum kedo ningkan 75 bak rong kimdet pen 75 arta an bak dolo. Lapen lapusi rengbomlo. Laso angbong nelitum sai chotiki amo kasiksak thepik ajok nelitum kachinghon kangtui angdeng kangni man kethe Sir Dr. Tuliram Ronghang alangli nelitum aphan sai chotiki amo nangkerapdun continue ningkan kethom bak nelitum aphan alangli khi adat pen lang chotengji aphan nangrapdunlo. Lasi botor bokan arni arve tame arnam ahirjume pen ta nelitum longponlo. Bonta me ladet pen le sai chotiki longji kali, athe nelitum sai chotiki pensi kereng lapen aparta me prai kaprek kaprek project ke-e asonsi ason ave, nelitum la lang akheti pensi penang an ningkan arjon la long an asok pensi nelitum pusi kechoji aphan chobirti ponlo. Lasi nelitum langteng ningkan 25 aphrang irrigation scheme pen ladak dam tengponlo. Sitame penang an arni kedi aphi abangke labangso dam abangke damage pondetlo lapen lang langthe langpleng pen apot ponlaplo lapen penang an nelitum duk dolo lapen sai chotiki longledet aningkan bapjorman pavang bang lapen bikbik kepathe kemen prung ang anta labangso sai chotiki arit ahidi along lasonsi nangmanlo. Sitame aphi nelitum kechoji aphan iduk dopik pen apot nelitum tame sai jokji hako kepan thumi ason puthot katiki kirla thuji aphan nelitum chematha ponsi sai chotiki pangcheng ponlo. Lapuson apor ahut kesungpik lapen ke-un-epik apor ahut alangli ninggime pen nelitum aphan ningkan kethom lang keteng aphan dihin nangkerapdun pensi alangli nangrapdunlo. Labangso dihin nangkerapdun pensi nelitum ningkan kethom continuous alangli aningkanvang methang akhi nangchepakondunsi nelitum alangli nangkerapdun atang adihin pen lang tengponlo, la ahut pen JCB pen tengponlo lapen ahut pen ke barikha chala JCB vang un-e ahut tame methang manual pen tame hirim jintak kadokave tame alangli nangkerapdun pensi nelitum ningkan kethom sai chotiki ponlonglo. Lapen labangso sai chotiki si pining tame kheti keklem kechengji apor dokdok ahut alangli nangrapdunsi lang tengponlo lapen labangso lang pensi nelitum sai chotiki ahidi lang lelo lapen labangso lang le pensi nelitum sai chotiki longlo lapen arnam tame nelitum aphan arni arve botor bokan keklem kedam esek okpran tame ahirjume nangpidunsi sai chuti kelong pamelo lapen pini ning arong abangke alangli nangkerapdun pen nelitum pini abangke sok tame chorot chorim longsi pini abangke puthot an kimi kecho ajai mek tame nelitum paman longlo. Lasi ladak nelitum kechengsi Arnam aphan tame nelitum kachoro pijir ponlo lapen anong bethe ponlo lapen aphi thu abangke ilitum kachinghon kangtui angdeng along kangni sar akehai Doctor Tuliram Ronghang alangphan tame suri suri kachoro pijir ponlo. Alangli nangkerapdun pen apotsi nelitum lang ningkan arjon lang longsi lang akheti choklem long pamelo lapen pini an sokthe tame chorot chorim longsi an kimi tame cholong pen anlo. Lasi alangliphan nelitum ahin pen puthot alangli nangkerapdun apot nelitum alar ke thangta nelitum matha ave. Setame pini labangso achatai pen lapen nelitum ladak Vophong Teron arong arat don thomkep sose labangso alang teng kechoton pen sai chotiki arat do-an nelitum chetongpet kali seme alangliphan kachoro pijir ponlo. Lasi nelitum ke alangliphan ke alar ke thangta me pimo ave bonta me nelitum neli kachiki arnam alangliphan ahirjume pisi alangli keklem kedam along ahirjume longponpo lapen alangli ansose jakong tame theponbom pusi nelitum ning theponlo lapen alangliphan hako kechiningri thu kedo thukok ke lason henlo, lake alangli nangrapdunlo lapen aningkan eseksek abangke lang chotengponsi lapu lang kelongponsi klemponlo bonta me lapen ke non setame teng-etlo setame non aphi abangke labangso manual keteng chot alang teng abangke langpon thudetlo lapen non abangke nanglitum lasi neli nanglitum aphan pini pherangke abitung mata chiningri thu abangke labangso spot along tame nanglitum langpon-ik tha pusi chiningri ponlo lapen non abangke alang teng keteng an tame non abang ave thu-ik pinlo. Lasi kevangjilang aningkan puthot nelitum sai chotiki jamo abangke nelitum alanglilong birta pele pen permanent alang teng kethirklong aningkan ningkan nelitum tame chiningri dam jokplotji aphan lapen ongdung aningkan sai chotiki long pameji aphan thirklong alang teng nangkimpi asonte pusi alangliphan chiningrilo nelitum ahin pen. Lasi kaprek nelitum kaningje ponji alam avelo, non apor abangke alangliphan jasemet nelitum man kethe along Seranghoi along kangni akehai Doctor Tuliram Ronghang sir aphan kechoro pijir ponlo. Alangliphan jongsi nelitum apor cheton pulo tangte nelitum sai chotiki atum an nelitum arideng kopitong longpon nelitum tame kedo-an lake pangrumtang asok asang abom pensi alangli tame nelitum kachoro kepijir pon aphansi sikponpo. Lasi alangliphan ansose Arnam ahirjume longthuji aphan ahirjume hangpidunsi labangso kachoro ajai mek abangke laphansi ingtonponkoklo. Chorolo.